baksa India ni borok North East ni jaga thaite mem ni bisingti India to hono haipano o jaga tongnai borok rokno Indian ni wansugya haikene Tripura ni student Michael Chakma Dehradun Uttarakhand no MBA khlai tongmani ringsrungi tongmani haike 9 December o bini mwnai Michael Chakma bakene borok market to mani painani hinui thangmani haike a jaga ni gunda bakpa rok bai borok racism khlaijaka hamya gali rijaka Chinese Nepali momo ni hinjaka haike borok ba amti hinjangmani bagi tongi malia tamani bagi amti hun Jungbo Indian no ni borok saka haike amti khenyo borok tebo kok banglaye a gunda rok a bakpa rok Bharat no sikakna naini rok borok Michael Chakma bai Angel Chakma no hamla khlaikya haike Angel Chakma no ngakai totra bai bohogo chakur rairikha tai Michael Chakma no bukha bokhorok rogo haike Angel Chakma no borok chakur bai totra te bohogo rairimani bagai o bakpa racism khlaine rok bono serious ungmani bagai hospital dari plat langai bono ICU loilogino bono toni rijaka haike amsake serious ungka 17 din yagulo boni langma chokha haike naine di jung o hani busangi se jung o India ni borok ni se amte hai khlaijagi tongo tai se a Uttarakhand ni police ro borok amte hai incident ungmani yagulo Angel Chakma Hospital ICU klaimani yagulo case renani thangmani case narakjagya ulo se 2-3 din yaguro yang Tripura ni borok ro bubagra songro kwbangma borok notice ni borok ro bodol kha kokti samani yagulo case narakjago haike jao India ni borok Indo Aryan te Dravidian je facial tongnai borok simdao India ni borok jung notice ni je indigenous Asian look Mongoloid facial borok no ngakai khagai toninani nayo haini bagino borok chini borok rokno notice ni borok rokno toba hamjakla borok Bangladesh ni borok rokno fana hamjaknai Pakistan ni borok rokno fana hamjaknai borok bai kbagai jeske pano kok salai motom sulai fan tong manai toba chungno borok hamjakla khaise amoni bagino Bangladesh ni borok rokno bo dormono tei kwbangma burung yang notice o dai tongmani nukhuna borok chini yang ni notice ni jaga no hamjago borok jaga nana ni muchungjago o jaga bongne hai mukhang ni borok dana ni muchungjago tobo chung hai borok notice ni borok rokno borok hamjagya amo 100% guarantee ri semeno ang haise India ni borok 50% থেকে 60% जों हाय borok मोखां no chajagya borok Bangladesh Pakistan no accept claimano tobo जों हाय borok no borok accept claimia haise amo koi ko haike taisa a jaga ni police tai sarkar je sawi tongmani Michael Chakma Angel Chakma racism khlaijangmani Dehradun Uttarakhand no amo racism case ya onyo kahini se tongo jaga onyo story se tongo hni borok o jaga o kholomnani chesta khlai tongo borok haisi haike borok sabo o jaga Manipur ni borok tongo haike baike Manipur ni borok bamte hai racism claimena hai iraine haike Manipur ni borok hakai bor Rajput se ayang North India ni origin sujakok bai sanan thangkai Bihari haike media rok bai o je kuisono bubagra no sungjangmani yaklo bubagra ba amte hai keno ansarika me news haike bubagra tini Facebook live phai o kok rong no sawo je thancha tongna nangmani tabuk Tiprasa ro notice rok joto thancha ke tongi je amte hai je godna rok mani omo joto thancha tongi omono kokti sayanga kai kunu ungla kham haise amani bagin thancha tongna nango tabuk walai suglai kok bangai tongi amu kun phano ungni haise haike Meghalaya ni CM rok bo omono tuyi kwbangma kok salakya notice je amte hai racism face ungna nangmani haike Meghalaya ni CM simia kwbangma Nagaland ni minister Rwng Arunachal ni minister Rwng national minister Rwng MP Rwng haktorni jotono o jago kok samani chung news ni bisingtei news bo beleke mainstream je media tongnai bo beleke kaham samung khlaikya tabuk je o situation no naigake tomani bagi himale je kubuni je onyo situation no naimani je case no naimani amte hekya amsuk focus khlaya ko je tabuk khlaimani haike beleke notice ni borok thancha khlai kokti samani bagino media ro bo omono ti sanani bagai omo baidyo mangka haise omono no huno thanchani fan amori bagai jo joto thancha tongna nango ani kha kok banglai tonglai kunu lab kari kunu jaga bo haike tumani bagai himale chung Tiprasa ni tei sai tongo jago basically kok sana naime ke to tumani bagai himale Tiprasa rungni je facial to joto no thancha nung jago nung amte hai dofa nung amte hai ni title hne aro sinigla khaise o jaga bo nai bo amte hai khlaijangmani Angel Chakma bo Chakma hne amte hai khlaijigya bo o jaga bo notice ni borok hninyo nung Chinese nung Nepali si momo si nei bono pengai khla haise haike baksa buksuka o jaga o politics tu bunan nayo je
Tiprasa rok thansang tongmani notice rok thansang tongmani omono phnangnan nayo comment oko nainai di baksa buksu gbangma Tripura ni no jengbai makhang milia rok omono tui kok ti saya omono tui teba hami hami saja comment ni bising tike haike bong kok no ngake ekdom subai sukrubui jengno hami hami ke saja haike omono tui nor tom sanamuchung comment ni bising tike saimano video ni saja kala agredi share kala ji joto borong ni thani no haike channel subscribe khadi bell icon click khadi japur katal video daw nong noro notification sogin bage hambai khulumka।